Комиын панӧны ыджыд уджтас. Республикаса правительство вермис кыскыны федеральнӧй сьӧм Усинск дорын Печора ю вомӧн пос стрӧитӧм вылӧ. Та йылысь юӧртіс Владимир Уйба. Ыджыд позянлунъяс йылысь Алёна Терентьева. Усвавом сиктын Печора ю ті ветлӧны тшӧкыда. Татчӧс переправа йитӧ Усинсклысь посёлокъяс да Ямал-Ненеч кытш ыджыд мукӧд. Тайӧ ёна колӧ олысьяслы, а нӧшта сёян-юан, ломтас, стрӧитчан эмбур да мукӧд коланаторъяс вайӧм могысь. Гожӧмын вуджӧны паромӧн, тӧлын йи вывті. Наливает, намораживает, скорее всего, вот здесь провалился. Ну, что-то вроде КамАЗа такого. Тӧвся туй поводдялӧн вывтіасьӧм вӧсна оз век шогмы, тшӧкыда овлӧны аварияяс, водительяс век отсалӧны ӧта-мӧдлы. Медыджыд мытшӧдъяс тулыс-ар костын. Та кадӧ гежӧда лэбалӧны да виччысьӧны тӧвся туй восьтӧм, а тулысын йи кылалӧмлысь пом. Итак, одна из главных тем сегодня — закрытие ледовой переправы через Печору в районе села Усть-Уса. Это значит, что Ненецкий округ теперь вновь отрезан от большой земли. Как минимум до лета, когда по реке начнут ходить баржи. Опытные водители тем временем говорят, автозимник, что в Республике Коми, закрыли слишком рано. Впрочем, дорожники здесь ни при чем. Всему виной теплая весна. Многие не успели привезти в Нарьян-Мар нужный товар. Однако не исключено, что найдутся и те, кто будут рисковать, с боем пробиваться по тонкому льду. Сӧмын медшӧр кывсӧ шуӧ ловъя вӧр-ва. Ставыс йитчӧма поводдякӧд. Та вӧсна мытшӧдыс век эм. В нашей организации 13 первичных организаций. Миян котырын 13 котыр. Тайӧ Нӧвикбӧж, Усвавом, Лыжавом, Акись да Денисов. Медым чукӧртны татчӧс веськӧдлысьясӧс, колӧ виччысьны мында кӧ кад. Колӧ, мед ва вӧлі восьса либӧ тӧвся туй. Отсавны вермас пос, мый йылысь сёрнитлісны 30 во сайын нин. Это положительный эффект будет. Тайӧ бур лоӧ республикаса олысьяслы и став страналы. Ми вермам йитчыны Арктикаса инъяскӧд. Инфраструктура будет развиваться. Появится у людей возможность выехать. Инфраструктура сӧвмас, позяс ветлыны ас транспортӧн, эскам, мый кӧрт туйӧд да самолётӧн ветлӧм вылӧ доныс чинас. Сэки мӧвпыштісны Сыктывкар — Нарьян-Мар ветланін. Тайӧ вермас йитны Ылыс Войвыв Сыктывкар да Киров пыр страналӧн шӧр юкӧнъяскӧд. В начале 90-х годов. 90-ӧд вояс пансигӧн помасис Сыктывкар — Ухта туй лӧсьӧдӧм. Та кадӧ республикаса правительство тшӧктӧм серти дасьтісны Сыктывкар — Ухта — Печора — Усинск — Нарьян-Мар туйяс Воркута да Салехард дорӧ матыстчан инъясӧн. Сӧмын странаын вӧлі сьӧкыд кад, 2010-ӧд воын уджтас сувтіс. Бӧр сы дорӧ бергӧдчисны 2015-ӧд во помасигӧн нин. Регионъяс стрӧитісны туй кыкладор боксянь. Комилӧн му вылын ыджыдджык пайсӧ. Ставнас Сыктывкарсянь Нарьян-Марӧдз 1086 километра, на пиысь 866-ыс миян. Ненечса суседъяс помалісны кольӧм во. Комилы колис вольсавны матӧ 25 километра. Кӧні талун кежлӧ сӧмын тӧвся туй. И колӧ пос, буретш тайӧ Усвавомын. Мостовые соединения — это очень дорогостоящие объекты. Посъяс — тайӧ зэв дона объектъяс. Колӧ уна тор на могысь вӧчны. Документация сьӧкыд. И ачыс объектыс техническӧя сьӧкыд. Высокий уровень паводковых вод. Йи сылігӧн ваыс ёна кыпалӧ, Печораса шуйга берег ойдӧ, Уса петӧ ӧдйӧджык Печора дорысь, ковмас венны уна мытшӧд. 20-ӧд воын Владимир Путин кырымаліс индӧд арктическӧй инъяс сӧвмӧдӧм йылысь. Тшӧтш сэтчӧ пырӧ и Сыктывкар — Нарьян-Мар трасса. Тайӧ Арктика сӧвмӧдан туйвизьяс пиысь ӧти. Трасса восьтас туй Ямал-Ненеч кытш да Войвыв саридз туй дорӧ. Лоӧ федеральнӧй эмбурӧн. А ӧні сійӧ помалӧм могысь колӧ зэв уна сьӧм. Регионлӧн татшӧм позянлуныс абу. Сӧмын республикаса правительстволӧн зільӧм вӧсна федеральнӧй шӧрин сьӧм урчитіс. Предусмотрены лимиты федеральных средств на 27-й год в размере 1 миллиарда 800 миллионов рублей. Ещё 94 миллиона 700 тысяч рублей — это софинансирование из республиканского бюджета. Талун кежлӧ регионлӧн бюджетын пӧртӧма став рӧскӧд. Контракт кузя водзмӧстчӧ Мосгипротранс. Предварительно могу сказать, что протяжённость моста составит более 2 километров. Организация приступила к сбору исходных данных. До конца первого квартала 2023 года будут подготовлены возможные варианты моста и оси трассы. Далее. Специалисты приступят к подготовке проектных решений, исходя из которых будут определены сроки, необходимые для строительства, и стоимость строительно-монтажных работ. Печора Европаын бӧръя ыджыд ю, мый пыр автомобильнӧй пос абу. Кык во сетӧма уджтас дасьтӧм вылӧ. Та бӧрын канму экспертиза. Да и стрӧитчӧмыс войвылын оз ӧдйӧ артмы. Ылыс муяс поводдялӧн аслыспӧлӧслун. Сӧмын ньӧжйӧник ыджыд му дорӧ туй артмас. Алёна Терентьева, Ольга Коняева, «Юрган» телеканал.